Onorá ARSAre maribólla hoiyóre ze néki manúic ókkolóre dola gorér bóli hoór, nam lor bóli hoór, onorá ziyán néki ARSAre maribólla hoiyóre Ruáingga musólmanoré, Ruáingga musólman loiyóre hóraf gorí dibólla loizar, tóile yián cómporke fottí uggúa manúic sintar mazé asé. Ruáinggaré Ruáinggaye maribólla hoiyóre Bangladecór córkare loizar, éilla hoiyóre ekkán ze hotá neelór. E hotá jiníc yián hoóilla sóiyi, hoóilla nasóiyi. Onorá fottí ekzone e bídiyogan cíyar goró, hás goríyoré dhípli bútore zedún néki hotábattára asé, ín beggún éçe asé. Onorá kessú báiyaindé éilla hoói hoóiyoré mobáilor mazé zalar, ekzonoré ekzone maistor ókkol zaito hoór, moulovi sáb ókkol zaito hoór, hoóde musólmanoré musólmane maribólla zaibólla hoódde hotá yián hoóilla de yían hoói fusár gorér. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhámdulillá. Onorár súala sailé bicí cúndor laiggé, alhámdulillá. Aññí eilla mone goijjí dé Ruáingar bútor thelented báiyain ókkol nái bóli, macáalla. Súal hailla foór lótiyoré ekkán hotá súal becá-becí súal ókkol gorí aiyér. Ze súal néki Ruáinga koum ókkolé, yóut ókkolé, maistor ókkolé, moulovi sáb ókkolé ekkán súal gorí aiyér dé. Ze súal néki añáráre Arkanor mazé zaibólla hoór, mani loilám, añára haré maribólla zaiyum dé, har loiyóre zuddó goríbolla zaiyum dé. Tóile hodúne hoódde, hóde báñgi hoói félaidde yían hoiyóre kessú báiyaindé hoór, onoráre fúnaiyum. Hóde Arkanor mazé militeri yó nái. Arkanor mazé duwá ehón Arkan Armi AA, ítara bónzung. Yárbaade RSA. Tóile e RSA zibá asé íba. Tóile ehón Bangladecór córkare hoóde manúic dibo zibá hoilé íba ki óigiyoi, kensel óigiyoi, manúic nonizaibóu. Córkar óiye dé Rengumor mazé ehón zibá néki hókumot solar Arkanor mazé. Ehón uggúa faáthiyé AA zibá asé, AA íbayé óicco gorér, kintu RSA zibá asé íba Arkanor mazé ódode ítara yó asé. Tóile ehón mara foribóu dé haré yían hoói súal uiththé dé éçe. Kessú báiyaindé, bicí bák báiyaindé, kessú báiyaindé noó, bicí bák báiyaindé antas gorér, mone mone hoór, thani loór, hóde AA ré maribólla zaito hoódde noó, militeri ré maribólla zaito hoódde noó, hóde ARSA ókkol ziín asé íinoré maribólla zaito hoódde yían hoói antas gorér, montobbo gorér. Te hás goríyoré onorá zará míthing gorór, zará koum ókkolóre, koumoré buzór, báiyain ekthibís gorédde báiyain ókkol óite loiyóre hár uggúa ziín néki añárár murubbi ókkol asó, onorá hoói aiyó, manúic konfiusót fori giyé goi, manúic zaibólla toiyar óiye, toiyar ór, hámaká zaa foribóu zaibóu. Tóile ehón zaa foribóu zaibóu, tóu haré maribólla zaitam, har andháre zaitam, añárár lidhar hone óibou, añáráre lid hone goríbou? Eén hoiyóre ítara ki gorér? Hoór, súal gorér. Aziya edún manúic zodi Arkanor mazé zaiyóre zodi ki maribóu dé hár yían hoói noféille, bicí dhoóñr hotá noóibo né? Ze mor báiyain, hás goríyoré yiántu ekká gorí gurutto diyóre fúno. ARSA ré maribólla zadde óile, edún manúic zaibou dé íine, musólmanoré musólmane maribólla zaibou né? Ar musólman íinoré maille ki dec faibou né? Nofaibóu. Tar honé ki wada goráiye dé né onoré? Onoráre ki wada goráiye dé, ARSA zibá néki gurúf asé, ibáre hótom gorí dilé tuáñrár decót tuáñráre Arkanor mazé loizai diyum, añára kobul goijjúm, eén hoiyé dé né? Yiáno ekkán hotá asé. Ar éilla hoódde óile RSA r membár ókkol ziín asé, íin hótom ói zargói dé óile Arkanor mazé loizaibóu eén hoiyé dé né? Aiccá, Arkanor mazé zodi hé manúic éilla zodi ki raith diyóre zodi hé loizadde óile, ARSA r membár hoódin hótom ói zaibou gói yó, ítara nomatibóu yó. Ítara kiyólla nomatibóu dé eén hoilé, ítara decóttu manúic nijjaton ódde, nijjaton fadde, Éilla rait roi dibollá bóliyoré ostor dóijje, ostor ítara diyóre selenthar ói zaibói ebbe. Arkanor mazé onorá zodi ki manúic loizai doódde óile, loizaódde óile, tóile rait ziyán asé yían loi zodi hé cúndor gorí zar gór taré diyóre loizadde óile, obicco zaibóu. Hókumot Bormáye gorók, yá Moge gorók, ze goríbou gorók, manúicottú, fottí uggúa zatottú bón zong óiyoré milizuli táka foredde dor asé dé. Tuáñttú ze rait, añáttu é rait, éilla táa foribóu. Tóile aziya Bormár zantá sórkar zibá asé, zantá sórkar íbaye Bormár mazé Ruáingga ókkolóre edún manúic mari félaiyé. Kintu cénabahinir zibá lidar Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlainge Ruáingga ókkol edún hótom gorí félaiyé, tarforéyo manúic iín 8 bosór foijjónto Arkanor zobinottú aiyóre hoctho faiyé, cúde raitolla bóliyoré. Tóile rait yían ya, yárbaade ziín néki uggúa AA aiccé, AA ttú yó añáráre rait dedde óile añáráttu hoziya goríbar nái. Añáráttu milamincá tákiyoré dec hóde yíanor mazé táka foredde cánti goríbollá, tá añáráttu hoziya diya foredde noó. Hás goríyoré hár uggúa báiyain, onorá, ziyán néki Arkanor bácinda ói zodi ki Arkanor mazé mani loódde óile, ki nogoríbou, hoziya goríbar nái. Beggún milamincá goríyoré añára éilla ódde óile Bormáre mariyoré, mani ki Bormáttu mani ki, Bormár alada óigiyoi, Bormá nuaiyé fán éilla gorí bebostá gorí. Éçe ehón zibá néki laccí ki asé, asé íbaye éddurór mazé fúfong goríyoré zodi hé milamincá gorí añáráre yó mani loódde óile hoziya goríbar nái. Ehón zodi hé only hoilé, only hoódde óile hámaka hoziya ó. Only ói nofaribóu, beggún bón zong ódde óile milamincá hoóde dec hóde yíanor mazé hár uggúa zat táka forer. Cúde Mok tákile yó gom noó, cúde Indú táile yó gom noó, cúde Musolman táile yó gom noó, hár uggúa koum, hár uggúa zat beggún milamincá tákiyoré éilla ódde óile ostoré yó dóra noforer, kessú dóra noforer, kintu ki rait faa foribóu.